çıtır bir eser. 1-2 saat içerisinde bir tane çekiciden gelecek bana. Sana güvenip yolda çıkan da hata zaten. Bülent neredesin? Günaydın ortak, ne haber? Gel ortak. Ne haber? Ne onlar ya? Boya kalemiyle mi yazdırdın? Ha, boya kalemiyle yazdım. Gel bakayım. O gerçekmiş ya. Ha, dün akşam gaza geldim. Abicim dövme uzmanı var burada, bir sorsaydın. Akşamları sanki sana ulaşmak mümkün de. Her zaman ulaşırsın. Tabii, ne tabii. yazıyor orada? Özlü sözler. Saklı zamanı gelir zamanı. Bravo. Sen ne yapıyorsun? Tatile gideceğim. Gideceksin. İyi, güle güle. Tabii ki seni de götüreceğim Ertan'cığım. Bu Yani. haftaki performansın Şimdi bombaydı oldu. yani. Şimdi oldu. Nereye gidiyoruz? Burası bende sürpriz olsun. Tatile gidiyoruz. Evet gidiyoruz ama Ertan için güzel bir sürprizim var. Hazırlığını yap. Ne zaman gidiyoruz? Cuma pazar. Süpersin. Deniz, kum, güneş. Benim aşağıda işim var, konuşuruz. Hazırlan bakalım. Görürsün sen güneşi, denizi, kumu. Kolay gelsin Metin Ustam. Sağ olasın abi. İyi kolayladım biraz ha. Teşekkür ederim abi. Ne olsun, kolayladım. Azalttık yavaş yavaş. Patronlar tatilde. Dükkanın tüm sorumluluğu da bende. Şimdi bizim Buyur abi. patronlar hasarlı araba alıyor ya. Tamir ediyoruz. Tamam abi. Ondan sonra da satıyoruz. Tamam. Ben de bu işe gireyim diyorum ya. Şöyle ucundan kıyısından bir şeyler kazanalım. Tamam abi. Var mı öyle bildiğin elinde araba veya gelecek olan? Vallahi bir tane vardı, onu gönderdik ama 1-2 saat içerisinde bir tane çekiciden gelecek bana. Nasıl hasar falan biliyor musun? Fikrin var mı? Çıtır bir eser. Çıtır bir hasar iyi. Çıtır İşimize eser gidelim. işini görür senin. Tamam. O zaman geldiğinde bana bir seslensene ya. Beraber Tamam, gidelim. olur. Tamam hadi. Tamam. Sana kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hadi sağ ol. görüşürüz. Patronlar yok diye dükkanda işler duracak değil ya. Abi tam sana bahsettiğim gibi çıtır bir araç. Araç hasar göründüğü gibi. Küçük hasarı var. Sağdan girmiş ha. Aha. Salıncak değişecek, amortisör değişecek. Kafadan gördüğüm bak. Ben Ha, o kafadan kadar söylüyorum sadece. yani. Kaporta zaten seni ilgilendiriyor. Bir de kaputu açsana bakalım ya. Açayım abi. İyi, görünürde pek fazla bir şey yok. Yok abi, tertemiz bir araç düşürdük abi. Dur bakalım abi, daha lift alınca göreceğiz. Evet. İyi. Gelelim asıl meseleye. Ne istiyorsun buna? 20 lira istiyorum abi. Ne dedin sen? Evet abi. Ne yaptın? Yok abiciğim, çok. Abi modeli yüksek, kilometresi düşük. Hasar görmüyor musun? Hasar kaydı yok. Hasar abi. Abi sen dışarıdan gördün Metin Usta. Sen sadece buraya bakıyorsun. Daha da bunu lifte alacağım. Allah bilir neler çıkacak bunda ya. Abi fazla bir şey çıkmaz bunda ya. Parçaları biliyorsun. Fiyatlarını biliyorsun. Abi parçalardan 2-3 tane motorda parça çıksa astar yüzünden pahalıya bulur. Doğrudur da şimdi o kadar da şey değildir abi. Zaten arabanın piyasası belli zaten. Ben sana zaten düşük maliyetli bir araç verdim sana. İyi araç, çıtır hasarlı. Hem parçası kolay bulunur hem de elden çabuk çıkar. Benim aklımdan geçeni söyleyeyim sana. Söyle abi. 18 18,5 çok az, ne yaptın ya? Neresi az Allah'ını seversen. Az abi, 1,5 lira. 18,5. O kadar ticaretimiz olsun bak. Abi Zaten piyasada sen ne hiçbir sen şey yok üzül abi. ne ben üzüleyim. Sen bunu düzle abi biraz bana. 18. Düz. Abi yukarıya 19, 18 hep Düzle öpekten dedin ya öldürdün ya. abi. Yukarıya düzle dedim abi. Yukarıya düzle. İyi. 19'a bunu bağlayalım abi. Kaç günde çıkar senden bu? 4 güne veririm sana. O zaman ben arabayı alırım. Bir bakarım motorda ne var ne yok. Tamam. Şöyle yürün aksam bir elden geçiririm. Bak abi. Ondan sonra sen bir kaportayı yaparsın. Tamam, Yalnız yapar. sıfır istiyorum kaportayı. Abi sıkıntı olmaz. Heh, hiçbir yerinde bir hata olmasın. Hiç sıkıntı etme sen onu. Bir de bir şey daha, en önemlisi o. Bizim patronlar duymasın, aramızda bu iş. Sıkıntı olmaz. Tamam, hadi anlaştık 19'a. Tamam abi. 4 günde de istiyorum. Sıkıntı olmaz. Gece gündüz çalışır veririm Tamam. sana abi. Hadi hayırlısı olsun Sağ ol ikimize de. abi. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Herkese kendi aracım diyorum. Böylece daha rahat pazarlık yapma şansım oluyor.
Abi nereye getirdin bizi Ya bir sızlanma ya, yiyeceksin odun kafa ya. Yok zaten Al işte, giydiğim gel. monttan anlamam lazım. Gel gel, burası düz, burada çadırı kurarız. Şunu şöyle alalım. Burada mı kalacağız abi? Ne bekliyorsun oğlum ya? Abi deniz, kum, güneş nerede? Oo, deniz, kum, güneşe gidersin sen yazın. Öyle denize girip çıkmak da tatil olmuyor. Bazen doğaya da çıkmak lazım. Söyleseydi en azından bir pantolon giyerdim. Şimdi çadırımızı kuralım, yardım et bana. İnsan mont falan al der ya. Al abicim. Ver abi ver. ver. Şimdi ateşimizi şurada yakalım. Ha, ağaçları tutuşturmayalım, üstümüzde ağaç yok. Biraz odun toplayalım o zaman. Ben odun toplamam abiciğim. Git topla ama acele et, üşüyorum. Tamam. Bekle, hemen geliyorum. Ben seni ısıtacağım. Korkma ama. Geldim. Geldim. Korktun mu? Çok korktum. Hadi abi çabuk. Seninle yola çıkanım ben var ya. Bir daha sana uyarsam ne olayım ben ya? Amma mızmızlandın ha. Herifin tatil anlayışına bak ya. Hayır ben kendi kafama s**tim abi. Niye bu herife güvenip bununla yola çıkıyorum ki? Tatile bak. Çiçekler, böcekler ve vahşiler. Çakmağın var mı? Çakmak unutulur mu? Hadi çakmak unutsak bile odunları birbirine sürterek yakarım. Sen beni ne sanıyorsun? Selfie tedarikli geliyoruz abiciğim. Doğada yaşam benim işim. Direnç kaç yıldır ortağız. Ben niye seni tanıyamamışım? Sen beni tanımak istememişsin ya Tanju. Şu keyfe bak ya. Hadi abi yakar mısın şunu? Dondum ben. Burada herif keyif yapıyor ya. Kaşınıyorum. Böcekler, örtü, böcek. Nedir abi bunlar ya? Sen huylandın abicim. Böcek falan yok. Abi ben sevmiyorum böyle şeyleri. Çok Hadi abi. kokoş çıktın. Hakikaten Hadi çok abi kokoş hadi. çıktın Çok konuşma ya. da elin çalışsın hadi. Zehir ettin ha. Yandı işte, al. Millet böyle bir fırsatı yaratmak için turizm şirketlerine yüzlerce lira para ödüyor be. Ben sana bedavadan veriyorum bu hizmeti. Bir şey diyeceğim. Şu tipe bakar mısın? Öyle bir tip var mı yani bu ortama müsait böyle bir şey için? Sen de havuz başında, slip mayoyla, elinde kokteylle, öyle bir hava var sende. Hadi abi işine bak işine. Deniz yerine doğayı tercih etseydim evimde oturup belgesel seyrederdim. Ateşimiz hazır. Acıktın mı? Evet. Sana güvenip yolda çıkanda hata zaten. Ne işim var benim burada? Ne güzel şimdi evde olmak vardı. Sıcacık televizyonun karşısında. Oh. Yok Bülent Bey'im yok. Gün olur devrem döner. Şöyle bir dönelim İstanbul'a da. Daha bugün cuma, cumartesi, pazar. Yok abi yok bir yolunu bulup kaçmak lazım. Ya sesini o burada ya. Ateşiyle mi oynar etrafında dans mı eder? Bana ne? Ne bu abi soğukta çekilir mi burası ya? Bülent neredesin? Ertan'ı biraz doğayla baş başa bırakayım. Gecenin karanlığında bir de beni yalnız bırakıp gitti. Sadece 10 dakika yalnız bıraktım. Bana bir ömür gibi geldi. Ertan be. Abicim sen buna macera mı diyorsun ya? Niye? Bize dozer çarptı ya. Bundan büyük macera var mı? Düşünürsen haklısın. Araba düştü tepemize. Yandı, arabamız yandı. Araba yandı. İçinde yanıyorduk ya. Sucuk gibi yanacaktık yani. Vardı ya şu eski model antika diye aldığım nasıldı? Senin çekle verdiğin arabalar. Ya hiç sorma ya. Ama bunların hepsi tecrübe oldu. Benim iade alınmayan arabalarım. Ne günler geçti ama değil mi? Olsun öyle yapa yapa bak şimdi nerelere geldik Evet. ama. Daha iyi olacak inşallah. İnşallah daha iyi olacak. Keyfin yerine geliyor ha. Bunları konuşunca yani. Bana paradan haber ver diyorsun. Yani. Araba nerede? Para nerede? Araba nerede? Para nerede? Araba nerede? Para nerede? Bir de senden söz aldım ya. Benim tatile de sen geleceksin. Yurt içi mi yurt dışı mı? Nereye istiyorsan. İstiyorsam. Bana mı bırakıyorsun? Haritadan yer beğen. Ateşi biraz canlandıralım. Sen üşürsen uyanır gelir ateşin başına. Belki biraz dertleşiriz, sohbet ederiz. Sanki kendi başıma geldim ormana. Bari tek gelirdim be. Daha keyif alırdım. Ertan'la mı geldim, yalnız mı geldim? Adam ruhsuz abi. Hayret bir şey ya. Başka zaman sorsan belgesel kanalından başka hiçbir şey seyretmezler. Kime sorsan belgesel seyreder. Doğaya gittin mi? Yok. Çadırda kaldın mı? Yok. Yürüyüş yaptın mı? Yok. Sadece televizyondan seyreder. Ertan.
Hadi kalk. Ne uyudun be? Bensiz zaman geçmiyor. Kalk hadi kalk. İki çift laf edelim. Yarın ne yapacağız? Yarın yaban hayatını gözlemleyeceğiz. Sana bir soru Ertan'cığım. Karşına bir ayı çıkarsa yapman gereken şey nedir? Senin arkana saklanacağım. Ya senden hızlı koşuyorsam? Hiç şansın yok o konuda. Karşımızdaki hele hayıysa. Hayır, ayının benden hızlı koştuğunu iddia etmedim zaten. Tamam ben senden hızlı koşacağım. Hayır, ben senden hızlı koşarım. Ertan'cığım benim bacaklarım seninkinden uzun. Ayrıca ben daha sportifim biliyorsun. O ayıyı gördüğümde Usain Bolt bile halt eder yanımda benim. Kendini büyük göstermen lazım. Ve ayının üstüne bir hamle yapman lazım. Tamam sen onunla uğraşırken o şekilde ben devam ederim kaçmıyorsun. Sen onu yap. Bana vakit kazandırmış olursun. Ortaklık bu demek değil midir zaten ya? Aracı önce mekaniğe aldık. Sağ salıncak, sağ aks ve sağ rot başı değişti. Salıncak, araçlarda ön tekerlekleri şasiye bağlayan parçadır. Düşük maliyetli ama bir o kadar da önemli bir parça olan salıncaklar arıza halinde tamir edilmeksizin değiştirilir. Aracın frenine sert bir şekilde basıldığında tekerleklerde titreme olması, kasis ve çukurlara girildiğinde direksiyonda titreme olması gibi durumlar, salıncağın arızalı olduğunu gösteren başlıca belirtilerdir. Kırık olan sağ ön jant ve patlak olan lastik değiştirildi. Ardından kaporta için araç Metin Usta'ya götürüldü. Kolay gelsin Metin Ustam, kolay gelsin. Sağ ol abi, hoş geldin. Hoş bulduk, sağ ol. Ne yapıyorsun? Ne olsun abi, senin arabayı bitirmeye çalışıyorum. Abi sen hiçbir şey yapmamışsın ki Metin Usta ya. Abi işi hafiflettik, az kaldı ya. Ne yaptın şimdi? Kaportayı bitiriyorum şimdi. Boyaya başlayacağım abi. Kaporta ne kadar sürecek? Abi sana 4 gün dedim, 4 gün içinde araç elinde. Sıkıntı etme. İnşallah, hadi bakalım. İyi hadi kolay gelsin sana. Sağ ol abi. Aman elini çabuk tut ha. Tamam abi. Merak etme, araç sende. İnşallah. Düzelemeyecek durumda olan sağ ön çamurluk, sağ far ve tampon yenisiyle değiştirildi. Kaput ve sağ ön kapı düzeltilip macunlandı. İşe bak ya. Bugün çırak da gelmeyecek zamanı buldu ya. Nasıl yapacaksın şimdi ya? Metin Usta ne haber ya? Vay abi, hoş geldin ya. Harbi sana Allah gönderdi ya. Ne hayırdır? Abi sorma, bugün çırak gelmedi ya. Hayda. Bana bir- Yetişecek mi? Bana bir 15-20 dakika yardım etsen yetiştireceğim abi. Sana da elimizi veriyoruz konumuza. Hadi hadi tamam hadi hemen çabucak Abi yapalım. sen Geç. sadece şunu şuradan Geçersin, tutacaksın, tamam, ben 2 hadi. dakika çekeyim abi. Hadi geç hadi. Çektirme makinesi kullanımında metal yüzeyden şasi alınmalıdır. Bir tane tutacağım abi. Tamam. Tamam yeter ben şimdi patronlar merak eder kaçıyorum. Tamam abi. İşim eline var gücüm koluna var. sağlık. Hadi. Eyvallah, Hadi sağ sen de olasın. kolayla da beni ara. Tamam abi. Görüşürüz hadi kolay gelsin. Görüşürüz.
Kaporta ve macun işlemlerinin ardından araca astar atıldı. Boya ve pastacılığa sırasında işlem yapılmayacak bölgeler maskelenerek korumaya alınır. Kolay gelsin Metin Usta. Sağ ol abi. Nasıl, kolayladın galiba? Astar'a mı başladın? Evet abi, astar sonra boya. İyi. Çabuk yetiştiriyorsun değil mi? Yetiştiriyorum abi, akşam sen de araç. Heh. Bizimkiler duymadan hemen bu işi halledelim ha. Tamam abi. Bir kat daha atacağım. Bir kat daha atacağım. Tamam. Ondan sonra zımparasını yapıp boyayıp sana vereceğim abi aracı. Tamam. İyi, akşama görüşürüz hadi. Haber verirsin Görüşürüz sen abi. bana. Tamam abi. Kolay gelsin. Sağ ol abi. Macundan sonra aracın hatlarının düzgün olup olmadığını görmek için farklı renk astar boyası yüzeye püskürtülür. Kontrolün ardından bu boya zımparayla yüzeyden temizlenir. Kolay gelsin Metin Usta. Sağ ol abi, hoş geldin. Hoş bulduk, sağ ol. Nasılsın abi? İyi olmaya çalışıyorum. Daha bitmedim abi bu ya. Bitti abi, bitti ya. Nasıl bitti ya? Akşam 4'te sen de araç abi. Abi biraz çabuk ol. Bizimkiler duymadan, biliyorsun. Patronun haberi yok. 4.30'da araç sende. 4.30'da bitiriyorum, araç sende. Her şeyle bitmiş şekilde araç sende. Boyaya başlıyorsun o zaman. Aha. Başka Direkt iş alma arıyor o zaman da ben Yok bitiririm. abi, almıyorum ya. Tamam. Tamam Hadi abi. kolay gelsin. Sağ ol abi. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kuruyan astarın ardından araca boya atıldı. Pastacılığa ve yıkama işleminin ardından araç satışa hazır hale getirildi. Pastacılığa sayesinde boyanmış yüzeyle boyanmamış yüzey arasındaki renk farkı belirsizleştirilir. Kolay gelsin Metin Ustam. Sağ ol abi, hoş geldin. Güzel, eline sağlık. Bitirmişsin ya. Bitirdim abi. İyi, aman patronlar duymadan bitti ya. Tamam abi, sıkıntı Bir de değil. hayırlısıyla onlar duymadan satarsak. Satılır abi ya. Peynir ekmek gibi gidiyor. 2 lira aşağısına verirsin. Piyasası da iyi. Ya onu biz de biliyoruz da. Hayırlısı olsun bakalım. İyi hadi. Eline sağlık. Sağ ol abi. Görüşürüz. Görüşürüz. İhtiyardan intikamım acı olacak. Kolay gelsin Özcan Usta. Eyvallah Gökhan Usta. Hoş geldin, ne haber? Hoş bulduk, sağ ol. Araç bu mu? Bu araba nasıl? Gayet temiz görünüyor. Temiz ya. Sıfır gibi baksana. İçine bakabilir miyim? Tabii geç bak. Açalım kapıda da bak istersen, motora Bir bak. motora da bakalım. Motor da gayet temiz görünüyor. Ne dedim ya sana, sıfır gibi oldu araba. Gayet iyi görünüyor. Sıfır gibi. Ne istiyorsun usta buna? 30 istiyorum Gökhan Usta. Gel Son. 28'e bunu halledelim, biz bitirelim Ya 28'e. ne diyorsun? 32 lira piyasası var zaten ya. Hadi 28,5 olsun.
Çok Selamun aleyküm. Usta hayırdır arabamı satıyorsun? Al, hazırla. Çomağı hazırlayacaksın. Araba satmıyoruz Erdoğancığım. Arabamı satıyorum. Arabada hasar da yok gibi de bu araç bana gelmedi usta. Erdoğan, araba sana niye gelsin? Sana gelen araba bir ayda çıkmıyor. Metin Usta 4 günde bitirdi arabayı, bak sıfır gibi. Metin usta. Evet, Aşk olsun usta. Ben burada dururken gittim Metin usta mı iş verdin? evet. Sana versem ne olacaktı? Hem zaten sana ben arabamı gönderirim ya. Ben bunu Bülent abiyle Ertan abiyle bir konuşayım da. Şunu bil çok kırıldım ama. Ya araba benim arabam kardeşim. İstediğim adama istediğim yere yaptırırım. Benden başkasına hem de patronlarından gizli araç yaptırmak ha. Lift Özcan bunun hesabını verecek. 28 kişi mi? Kaç para kâr ettin bundan? Fe subhanallah. 28,5. Al hayrını gör Gökhan Usta. Yoksa katil olacağım ben bu adamdan. Eyvallah. Bir saat sonra Hayırlı gel olsun. noterde işlemleri yapalım. Tamam usta görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi hayrını gör. Hadi. Kaç para mal ettin de? 28. Deli misin divane misin? Oğlum düş yakamdan ya. 28 Düş yakamdan buçuk. ya. Hem araç yapacak hem benim göz hakkımı vermeyecek ha. Ben Özcan Bey'e bunun hesabını sorarım. Çakala bak. Dükkana ortak olacak neredeyse. Ya var ya Bülent, bir daha sana güvenip de senle yola çıkanın. Başına. Söyle heyecanlı oluyor. Ertancığım, Ya canım bırak benim, Allah aşkına ya. sevgili ortağım. Ha, Bak sevgili ustalarım da çalışıyorlar. kolay gelsin beyler. Selamlar. Hoş geldiniz patron. Nasıl geçti tatil? Bomba. Cittuk cezduk gördük. Senin tatil anlayışına ha, gördü. Yaramadı. Stresini topladı. Ben stresi bıraktım. Bu stresi topladı. Sayende ben de stres tavan yaptın. Ne oldu abi bunun işi? Hala niye duruyor bu? Az kaldı patron ya. Az 2 kaldı, günlük bir ay işi var oldu. bizde. Kaç? 2 günlük işi var bizde. Daha Erdoğan'a gidecek. Orada kalacak bilmem kaç hafta. Erdoğan'a düştüyse işiniz yandınız. Abi sizden bir çıksın da Erdoğan kısmını ben hallederim ya. Bizden çıkacak. En kısa zamanda çıkar. Abi bir ay oldu ya. Özcan Bitiyor, Usta bitiyor. halledin Bravo. artık ya. Gerildim. Yatıyor boşuna para yatıyor burada ya. Bitiyor Ertan Bey bitiyor. Çok tembeller çok. Ertan tatilin acısını ustalardan çıkarıyor. Ben senin stresini azaltmak için tatile götürdüm. Ya bırak Allah aşkına dalga Hadi mı geçiyorsun sen de ortak Hadi benimle ya. Ertan. Nasıl bir tatilse anlamadım. Bak bak Erdoğan'a bak. Yine yağ çekmeye gidiyor bak. Oğlum ustalardan niye çıkarıyorsun ucunu ya? Ya boş versene ya. Senin yüzünden çektiğimiz çileye bak. Tatil Ya ne yaptık. çektik işte güzel. Ya bırak Allah aşkına ya. Tatilimizi yaptık, dinlendik, yok abi, doğayla bizim- baş başa stresimizi attık geldik. Yok abi bizim seninle tatil anlayışımız farklı abi. Vay abilerim gelmiş tatilden. Bismillah. Evet. Nasıl tatil abi? İyi de nedir bu telaşın? Bir anlat bakalım. Herkes üstüme oynuyor. Hadi zorun seni. Siz yokken olaylar. Ne olayıymış? Özcan Bey yok mu Özcan Bey? Sizden habersiz aldı bir tane hasarlı araç. Başka kaportacıya yaptırdı. Sattı, karını yaptı. Diyorsun. Bunu yetiştirmek de sana düştü. Yetiştirme değil ya, haber vereyim dedim. Yüzleşelim o zaman. Çağırsana sen şu Özcan Usta'yı. Nasıl tatil? Her şey buramda. Bütün hırsını Özcan senden Usta, alırım. yukarı gelir misin? Ağzını açma. O kadar güzeldi yani. La havle ve la kuvvetin ya. Gel Özcan. Efendim Bülent Bey. Bu Erdoğan bir şeyler yumrukluyor. Araba alınmış, satılmış, paralar cukka edilmiş. Cukka yok da araba aldı satıldı doğru. Nedir bir anlat bakalım olayını. Düşeş bir araba geldi. Güzeldi. Çıtır bir araba. Aldık. Parçalarını da aldık yaptık. Mekaniğimiz bizde yapıldı. Kaportasını dışarı yaptırdım. Sonra da sattım. Kar edildi. Tabii kar da edildi. Şirket Şirket adına. Kendi Şirket adına. adına. Şirket adına. Kârı da şirketin kasasına koydum zaten. Ne Erdoğan? Nedir senin zorun ya? Ben nereden bileyim dükkan için yaptığını? Özcan Usta'nın bizden habersiz iş yapmasına mı kızalım? Yoksa Erdoğan'ın ispiyonculuk yapmasına mı? En iyisi ben Erdoğan'a kızayım. Abi ben Neyi yetiştirdin? Bilginiz olsun istedim. İyi abi. de arkadaşım dış kapının mandalısın. Adam burada çalışıyor. Gelip bilgiyi verecek. Yani daha 2 dakika olmadı ofise girip koşa koşa yetiştirdin. Ya dış kapının mandalı dedim abi, beraber iş yapıyoruz abi kardeşiz. Bir de yani baktım arabanız burada, dedim bayağı oldu geldi herhalde. Haber vermedi sandım, ben dedim haber vereyim size. Çakal yine umduğunu bulamadı. Erdoğan, ben de seni dürteyim mi? Ne abi? Abi kaybol. 10 saniyen var. Abi ama Abi kaybol. Kaybol. Bütün hırsımı sende alırım kaybol. bunlara iyilik yaramaz. Özcan Usta, niye bu çakalla muhatap ediyorsun bizi? Şimdi geliyordum ben haber vermeye size. Adam bir anda önümden Ulaşamadın fırladı abi sen geldi. bize. Telefonlarınız cevap vermiyor, ulaşamadım. Biz biraz kırsaldaydık olabilir. Biraz? Ormandaydık nedir Abi ya? sen şey yap da şu hesaplara da bir bakalım da bir dahakine yani bir şekilde birbirimizden haberdar olalım.
Şu hesaplara da bakalım. Ben onu halledeceğim. Şu Siz adamla merak o etmeyin. husumetiniz neyse çözün abi yani. Tamam, halledeceğim ben, Ama halledeceğim. aldıklarından, Tamam. ispiyonluklarından. Tamam Bülent Bey, halledeceğim ben. Tamirhane için karlı bir iş oldu. Özcan Usta en azından biz yokken para kazanmış. Hem de iyi para. Acaba Ertan yerine Özcan Usta'yla mı ortak olsam? Nasıl yani? Ben bu işte patronlardan daha iyiyim sanırım. Özcan Usta aracı 19.000 liraya almış. Aks için 150 lira, Salıncak için 80 lira, rot başına 30 lira, lastik ve canta 250 lira, rot balansı 50 lira, kaporta işçiliğine 600 lira, sağ çamurluğa 104 lira, ön tampona 114 lira, boyaya 800 lira, şaseye 400 lira. sağ far için de 125 lira ödemiş. Toplam 21.703 lira masrafımız olmuş. Aracı da 28.500 liraya satmış. Toplam 6.797 lira para kazanmışız. Özcan Usta sayesinde. Erdoğan'a rağmen. Ne halleri varsa görsünler. Acaba Özcan Usta yerine... acaba Ertan... Zubidubi zubidubi zappara, zubidubi zubidubi zarappa. Zubidubi zubidubi zappara, darararararara. Ortağıma en iyisi layıktır. Hangisini istiyorsa onu verin.